Dongsal pui hui da maopat sugu-suguan jongjong di na opat desa ni tanui. Aka nama niop na aopat alogo ni tanui. Asauna mangobus alogo di tano nang di laut nang tu sadahau pe. Dungi hui da masugu-suguan na asing hehe siya na bisakan ni mata ni ari na maniop sahap ni debata na manguru. Jadi balga maswara na majuwo dopak sugu-suguan nao pati akan nau majalo sahala mga tano rohot laut. Nama nung unang maago hamu tano nang laut nang akahau pai mahusahabi hami akan na poso ni debatata di bohina sidabe. Lasubege lo bilangan niya kanatak sahabi 144,000 sian salhut maga ni halak Israel sian maga Juda 12,000 akan atak sahab sian maga Ruben 12,000 sian maga Gad 12,000 sian maga Asek 12,000 sian maga Naptali 12,000 sian maga Manase 12,000 sian maga Simeon 12,000 sian maga Lepi 12,000 sian maga Isasar 12,000 sian maga Zebulon 12,000 sian maga Joseph 12,000 sian maga Benjamin 12,000 akan atak sahab. Dongsal pui adong mahubereng masai torop nasodabot bilangan ni jolma sian nasa bangso maga dohot houm dohot hata akan jongjong di hadapan ni habang sai dohot di hadapan di biru-birui akan maguloson abit na saksak jalan naman yop mare-mare di tangan nasida kogo maswara nasida majau-jau akan ni nama tua ma di debatata nama kudoli habang sai dohot di biru-birui jadi jongjong masa luhut suruh-suruhan di humar yang habang sai dohot humar yang akasituai dohot pangulu naopati dungi manukap mana sida di joruni habang sai hun maksud batu debata nama amin. Puji-pujian dohot hasanga bodo apistakan dohot hamauliation dohot hagogo dohot hatogun ma di debatata dohot di saleng-lelengna amin. Dungi mangalusi masada siat akasitua di dok mamat dokau isi doakai cada siat dia do akan nama uloson abit na saksaki jadi hudok mamantok ibana ali tuaku hodo botosa kabedi dok matuau ima akan anggo sian hapok suhon kurang nunga diburi nasida abit nasida cara dipasaksak di bagasan muda di biru-birui alani sadi joro ni habang sani debata do nasida mangoloi bana arian dok bongin di bagasan joro nai jala ibana nama kuduli habang sai mapaulion ibanganan di atas nasida dang be malena sida dang be mauas dang be ditigang las ni hari nasida manang dia nama hope ai pagmahano ni biru-biru na dipaksotongan ni habang saido nasida jadi togi honon nama nasida tua kamual ai hangoruan jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu sian mata nasida.